Бичасул аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا فعلت أمتي هذه الخصال». Гьал хадур рехсезе ругел пишаби дир умматалъ гьарура заманалъ, жиндир умматалъ гьал пишаби гьарура заманалъ. Цинги, «انتظروا», нуж балагьун чӀайила, хал гьабун чӀайила. Вот-вотил абунха ккезехъин букӀиналъул балагьун чӀайила, «خسفا في الأرض», ракь гӀодоб тӀун ин. «أو كسفا في السماء», яги зодосан гӀодоб жо тӀун бачӀин. «أو ريحا حمراء», дару гьечӀеб унтаби рачӀин. Гьел пишабадасан цересел чӀахӀиял пишаби хъвалел руго гьеб умматалъ гьабураб мехалъ гьеб балагь тӀаде бачӀин ругел пишаби щиб? ТӀоцебесеб буго, гьанже аманатил абулаха, диналъул аслу буго аманатха. Щайгурелъул диналдего абула аманатил абун. Цинги Аллагьас Къуръаналдаго рехсарал руго, жиница гьаб дин, гьаб аманат зобалазде баккизабуна. Гьезда баччизе кӀвечӀо, къабул гьабичӀо, хӀинкъана. Гьеб баччизе тӀадеги босун баччизе кӀвечӀони, жодое букӀинесе лъун бугеб жоялдаса хӀинкъана. МугӀрузде баккизабуна, рорхатал мугӀрузде гьаб аманат дин бачче нужеца абун. Гьездаги тӀаде босизе кӀвечӀо, хӀинкъана гьеб баччун, тӀубазе кӀвечӀони щиб гьабилеб абун. «وحملها الإنسان», инсанас баччана гьеб аманат дин, «إنه كان ظلوما جهولا». Гьев цинги бичӀчӀи гьечӀев, лъай гьечӀев вукӀана гьев. Гьединалъун бугеб тӀоцебесеб жо буго гьеб аманатила. Гьеб Аллагьасул дин аманат лъугьине бугила гӀадамазда гьоркьоб аманат, магънаман, жиндего щвалие, жиндие лъун бугеб хайиралъе, пайдаялъе хӀалтӀулелъун лъугьине бугила гьеб динияб аманат. Мисалалъе, гьеб аманатил абулеб жоха, магънамлъун, хайирлъун, пайдалъун жиндего кин лъугьине абунани, мисал бачун буго. Аварагасул замана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, йикӀанила, цо чӀужугӀаданха, дарамалъул, базаралъул гӀадан йикӀанила, къурайшазул гӀаданха гъой, цинги хузайматазул гӀадан йиго гъой, лъикӀ цӀарукьиги гӀадан. ГӀадамазухъа гьасухъа босун гӀарац налъутӀа. Досухъа босун гӀарац налъутӀа. Нахъ бецӀизе буго абун сапар гьабун, даран гьабун, базар гьабун, жиндирго хайиралъеги хӀалтӀизабун, гьагъав кье нахъе абун вачӀараб мехалъ, инкарги ккун, жахӀдаги ккун, букӀинчӀо, яре цевеса нахъил абун толеб къагӀида букӀанила гъолъул, гӀемер гьабунила гъолъ гьедина жо. Бичасул аварагасе додинал чагӀаз гӀарз гьабун, пуланай гӀадан гьадинаб хӀалихьалъицинги аманат хваралъун бугеб жо гьабулеб бугин, босун, жинцаго пайда босун, нахъ кьечӀого. Бичасул аварагас гьей гӀаданги тӀала гьабун, ячинеги ячун, асхӀабзабиги ракӀарун, цинги квер къотӀизе хӀукму гьабунила гъолъул. ЦӀогьорасе бугеб хӀукмуха, цӀогьорасе гьабулеб хӀукму квер къотӀизе. Гьеб хӀукму гьабун кӀирагӀараб мехалъ къурайшал гъоркье кӀанцӀи лъугьанила, ва къурайшазул цинги сахай гӀадан, лъикӀаб тухумалъул сахай гӀаданалъул квер къотӀараб жо кӀудияб нич, кӀудияб рогьоб. Гьелдаса хӀинкъун ургъанила гъой, гьеб квер къотӀичӀо гъолъул толеб хӀила киндай ккела. Щив Бичасул аварагасухъе витӀанидай гьес къабул гьабила гьеб къотӀичӀо тезе. Бищун аварагасде гӀагарав, досул цинги Зайдил Усамат, гьесухъе чиги витӀун, гьев витӀанила, уговоритги гьабун аварагасухъе гьаризе, гьай жодор гӀаданалъул квер къотӀичӀо тейил абун. Гьедин гьарун Усамат вачӀараб мехалъ Бичасул аварагас кутакалда ццин загьир гьабунила. ТӀадегӀанав Аллагьасул хӀаддалъе, гӀадлуялъе, тагӀзиралъеха хӀаддалъе мун жинда кумек гьарунищил вачӀунев вугев? Гьеб Аллагьасул гӀадлуялъе, Аллагьасул хӀаддалъе кумек гьарун рукӀунарил. Гъоги рикӀкӀад гьавуна, хӀукмуги гьабун къотӀана квер. Гьеле гьеб жо буго, жакъа тӀоцебе абу Бичасул аварагас абулеб гъол гьел пишаби, пуланалъун пишаби жодор умматалъ гьабураб мехалъ, ракь гӀодоб тӀун ине, заман гӀагарлъараб зоб тӀаде тӀун бачӀине, заман гӀагарлъараб дару гьечӀеб унтаби рачӀине, заман гӀагарлъун рукӀине балагьун чӀун рукӀайин нуж. Жакъа нилъеца нилъедаго гьабе роцен, нилъ бокьаралъун бугеб аманат Аллагьасул диналъе, нилъеца гьеб аманат цӀунун бугищ цо? Аманат букӀуна батӀи-батӀи, аманат буго инсанасул рекӀелъ бугеб. Цинги сирруялъул букӀуна аманат балъголъи, букӀуна жиндир хъизамалъул аманат, жиндир лъималазул аманат, жиндирги досулги гьоркьоб бугеб къотӀи-къай, боцӀи-малалъул аманат, даран-базаралъул аманат, жинда аскӀоб цӀунизе лъураб, гъоркьлъалие лъуралъун бугеб жоялъул аманат, аманатал гӀемерал рукӀине бегьула. Кинабниги жо, гьеле гьел аманатал жиндего пайдаялъе, жиндего хайиралъе, жиндего буссинабун букӀине бугила умматалда жаниб. Жакъа бокьарав хӀукуматалъул хӀакимчи хал гьабе, бокьараб хъулухъал росулъа, районалдаса шагьаралде, хӀукуматалде щвезегӀан. Цинги гьеб халкъалъул аманат кваналев, къулчӀулев, чӀверулев чагӀазул цӀун гьечӀи. Гьеб халкъалъул аманат, халкъалъул цинги пайдаялъе, халкъалъе хайиралъе, цинги маслихӀаталъе, нухазе, лъимазе, токалъе, газалъе, цинги бесталазе, цинги ятимзабазе, херазе, къорол руччабазе, дарман къотӀараб къо бухӀаралъунги ил инвалидазе. Гьеб кисаги гьедин биччан тараб, капураб хӀукуматалъ халкъалъе ислахӀалъе биччаращиналъун бугеб жо чияца нилъецаго, тӀад ругелщинал хӀакимзабаз цадахъ линияго, цинги гьеб аманаталъе хиянаталъун вуго. Гьебмехалъ ракь гӀодоб тӀун инеги, зоб тӀаде тӀун бачӀинеги, цинги дару гьечӀел унтаби рачӀиналдаги балагьун чӀун рукӀайила. Гьелдинго буго закат, хадуги буго закат лъугьунила, паризаяб кьезе кколеб боцӀи-малалъул закат налъи хӀисабалде буссине бугила. Закат босизе вачӀарав чи, цинги духъа жо бахъизе вачӀарав чи хӀисабалда. Яги дуца чияхъе закат кьолеб бугони, ма, ГӀали, мун мискин чи, мун пакъир чи, мун бесталав, мун налъулав, мун цинги нухулав, мун пуланалъунги чи абун кьезе кколеб закат, дуца дуйго хайиралъе, выборазда хурхинабун, гъолда релълъараб цогиялда хурхинабун, цинги кьун, дуего пайдаялъе, дуего хайиралъе, дуего хӀалтӀизабизе цинги кьолеб закатги. Гьединго буго гъолъул цоги хадур ругел гӀемерал жал руго гъолъулха. Гьединго буго цинги ва загӀимул къавм, цинги арзалугьум, росдал бетӀер, росдал гӀадамазул бищун цинги хӀалихьатав, бищун цинги аманат гьечӀев, къотӀи гьечӀев, рагӀи гьечӀев, гӀамал гьечӀев, цинги бищун гъоркьияб тайпалъул вукӀине тӀаде ккарав хӀаким. Бищун гъоркьияб тайпалъул вукӀине тӀаде ккарав хӀаким. Жакъа гьелги гьечӀи. ГӀундуле ккаращинав чиясул, бетӀер багьаращинав чиясул буго бетӀерлъиялде тӀалаб. Гьанже цоги буго щиб? Ва гӀукъал валидайн, эбел-эмен лъималаз къварид гьарулеб, цинги щибго, ва барра садикъа щиб буго, жиндирго гьалмагъ, гьудул, хъулухъалъе вукӀа, ишалъе дуй къорогӀли гьудул, гьагъав гьудуласул мурадалги тӀуран, гъосул адаб-хъатирги гьабун, рокъор ругел эбел-эмен, дуда адаб-хъатир гьабизе тӀадал эбел-эмен жинца къварид гьабулев гьудуласе гӀоло. Жакъа цинги гьав жин гьудул вугил, гьав жин гьобол вугил, гьав цинги бизнесмен вугил абун, гьел чагӀазул тӀалабалда капек бихьараб мехалъ, капек бихьараб мехалъ, бахчизе кколеб бакӀи бакъалалъун унел гӀолохъабаз цӀуничӀеб бакӀ. Капекалда хадуб. Цинги гъосе эбел-эмен щибе, эбел-эмен рокъор гӀодизе тела, гъос чӀужуги гӀодизе тела, лъималги гӀодизе тела, гъосе цинги гӀарац щолеб бакӀ гьебале. Гьединго, гьанже халат гьабун пайда гьечӀо, жакъа нилъеда жаниб бугебщинаб жал гӀемерал руго. Гьединго жиндир чӀужуялъул чияс адаб гьабулев, хъатир гьабулев, элдаса жуги хӀинкъулев, жиндир эбел жинца къварид гьавилев, чӀужуялъул адаб-хӀурмат гьабун, эбел къварид гьавилев. Цинги, гьанже нахъеги абун буго Бичасул аварагасха, довго ХӀузайфатиде абун буго, ХӀузайфатила, жу цевеса ун хадув, мун чӀаго вукӀаго дуда, тӀобараб росдал, тӀобараб цинги тухумалъулъ цӀеханиги, аманат бугев чи дагь гурого вищизе ватизе гьечӀила. Аманат, жиндир божилъи, диналъулъги, яхӀалъулъги, намусалъулъги, жиндир кьуралъун бугеб жо, кинабго жоялъулъха. Вищизе чи дуда дагь гуро ватизе гьечӀила. Жакъа балагье нилъее, цинги мисалалъеха, ракьалда ругел бищун лъикӀал чагӀазда гъорлъа чагӀи ккола устарзабиха, муршидзаби, бищун лъикӀазда. гӀарифунал руго гьел, мукъаррабун руго гьел, вализаби руго гьелха. ГӀилмуги бугел, гӀамалги бугел, зугьдги бугел, варагӀги бугел, такъваги бугел, гӀилмуги бугел, хӀилмуги бугел, цинги сабруги бугел. Гьел цинги диниял тӀабигӀатал жодолъ расенлъун бессарал чагӀи ккола гьел вализаби. Бокьараб жоялъ уступкалдеги унеб, бокьараб чияр захӀмалъизе заралги жодоца бачулел, жододасан зарал чияеги гьукъулел чагӀи. Жакъа нилъ руго цинги коллективно хором уна устарасухъе, жакъа устар ккола нилъ цӀалкӀулел цӀалкӀу. Гьесул цӀалкӀуялдаса уна нилъ, цадахъ рачӀанщиназда гьоркьосан гьев чиясухъе вищизе, жиндир гӀумру муридзабазда хвезабунаниги, цо чи щола вищизе аманаталъе яги щоларо. Гъодинго ХӀузайфатица абулеб буго, жив дила, гьев Бичасул аварагас абурал рагӀабазда тӀад жив гъазаваталъеги чанго чи вищизе анила, аманат бугел чи, гъолда релълъараб цоги-цоги жоялъеги, дарамалъеги, базаралъеги, сапараздаги, жинде тӀаде цо росулъеги ун, росдал цо бищун абулеб сахаб кьибил тухумги балагьун, кьибилалда жанисан тӀолго цӀехараб мехалъ, лъабго чи гурого гъазаваталъе вищизе аманаталъ ватичӀеб мехалъ жинда тӀаде бачӀанила. Живги заманалъго. Цинги гьел чагӀи руго нилъ жакъаха. Гъол нилъ ругел абун цинги хӀукмуги гьабун чӀезе бегьулароха. Цо нижерасда мунагьал чурего дов СалихӀица васасда абун буго. Цинги гьекъон гуро чӀечӀеб мехалъ, цинги бикъа-хъамун гуро чӀечӀеб мехалъ, гъолда релълъараб цоги-цоги жал гьарун гуро чӀечӀеб мехалъ, гьаб бачӀун бугел дов Бичасул аварагас, воре нуж хӀинкъа, воре нуж цӀуна, воре нуж цӀодорлъе абураб ахирзаман бачӀун бугел, инсуца малъараб васасги гьабулареб, цинги гьекъон гуро чӀоларев, викъарулев, цинги хӀалихьалъаби гьарулев, кӀаликъун буго васас, гъос абун буго, гьев Бичасул аварагас абураб жо тасдикъ гьабулев чи вугел жо эс букӀине бугел абурабщинаб жоги гьабун. Жакъа нилъ гьедин рукӀине бегьуларо. Бичасул аварагас гьадинал рукӀине руго абун нилъеда хӀинкъа, цӀодорлъа. Щай абулеб? Цинги хӀинкъаралъун вугев чи хӀинкъараб жоялдаса цӀунула. ЦӀунизе рукӀин абулеб жо буго. Гъозда гъотлъи ккун патечен ине рукӀине гуро. ЦӀодорлъизе, хӀинкъизе. Жинца-жинца гьабулелъун буго жив доб тайпалда гъотлъе вугодай жив гьечӀодай. Цоги абун буго Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нуж хӀинкъайила. Нуж хӀинкъайила тӀасан бачӀунеб балагьалдаса. يوشك أن تصب عليكم الشر من السماء. Гьаб хӀадис буго ХӀузайфаца бицараб. Воре, цинги гӀедегӀун, хехго, тӀатӀалаго рачӀине ругел зарал, квешлъи зодосан гӀодобе. Гьеб заманалдаса хӀинкъа нуж. Нилъ рукӀунаха ракьалдасан бачӀун нилъее бачӀараб заралха. Хайирги гьаниса букӀуна, рахӀматги гьаниса букӀуна, бетӀерахъе гӀумруги гьаниса буго, цинги ракьалда гӀумру нилъеца тӀамулеб буго. Нилъеда зодосан гъоркье щибха цӀад, рахӀмат гуро бачӀунарилан рукӀуна нилъ. Зодосан балагь, зодосан квешлъи хехго бачӀине бугеб заманалдаса хӀинкъа, цӀодорлъа. Гьелдасан абулеб буго щиб? Жакъа гьавалдасан, зодосан буго нилъер гӀиналда рагӀулебщинаб жо, бералда бихьизабулебщинаб жо, гӀадатал рукӀа, модаби рукӀа, цинги, гьеб, цинги доб моцӀалдасанги, цӀвабзадасанги доб суязал гьечӀищ жакъа. Щивав чиясул гӀинзуни ругел суязалги, щивав чиясул бадир ругел цинги дол, цинги тӀаса гӀодор ругел дол, жакъа ругел, щал абулаха дозда. Спутниковый антеннабиги, спутниковый кинабниги жогиха. Гьадаб Бичасул аварагас абураб хӀадис буго, цинги, «يوشك أن تصب عليكم الشر من السماء». Зодосан чвахун, хехго нужетӀе зарал, квешлъаби рачӀине руго. Жакъа нилъедаса хӀинкъулел руги, гьаб жо нилъер заралищ бугеб, сахлъиялъеги, нилъер диналъеги, нилъер цинги лъималазеги, нилъеда кодоб аманатлъун бугеб хасго диналъе, хасго гъолда релълъараб щибаб жоялъе, гъол хӀинкъизе, цӀунизе. ТӀаде жоялъеги жакъа абулеб буго зобалазда. Цинги моцӀалдаги, цӀвабзаздаги тӀад 12 азаралдаса хадуб спутник бугила зобалазда. ХӀалтӀулеб цо, хӀалтӀулареб 100. 12 азаралда хадуб спутник. Гьел жал руго сундул цӀурал жал дол? Дол руго балагьазул цӀурал жал. Дол дора рукӀине гьечӀо. Щиб ккани гьаниб гӀодор речӀчӀине ругел жал, гъол дора рукӀине тӀарал жал гуро доре. Цинги гьелъ, цинги жакъа нилъ цохӀо ракьалдаса хӀинкъун тӀубазе гьечӀо, гьаваялдасаги хӀинкъизе руго, зодасанги хӀинкъизе руго, ракь гӀодобе тӀун инеги инаро, чанго чи вукӀана самолеталда уржунарев, гъов гӀодобе тӀун анецинги хвасарлъизе рес гьечӀила мунха, поездалда унецинги, автобусазда унеб, гьеб зодосан ун самолеталдаса гӀодор рехи, гӀемер бигьаяб буго, цинги добаса гъоркье бачӀунеблъун бугеб зарал ракьалда житги гьарун, дол зарал нилъер гӀундузеги, беразеги, сагълъиялъеги, диналъеги кинаб жо дол зарал нилъеца бачун ракьалда гӀумру гьабизегӀан. Аллагьас нилъ хӀинкъизареги, цӀунизареги, цӀодорлъизареги, цӀунараб, хӀинкъараб, цӀодорлъаралъун бугеб жоялдасан Аллагьас нилъ цӀунула, магӀарда чан цӀодорлъиялъ цӀунула. Жакъа гьаб ракьалда нилъ цӀодорлъиялъ цӀунизе ккола. Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.